Исус псы кӏыӏум тетэу зэрэкӏуагъэр. Маттэ япшӏыкӏуплӏэнэрэ шъхь. Етӏанэ Исус цӏыф купышхохэр етӏупщыжьыфэхэ, игъогу рыкӏохэрэр ежь ыпэ рапшӏэу псыхъураем иадрабгъу зэпырыкӏынхэу къуашъом ригъэтӏысхьагъэх. Цӏыф купышхохэр зетӏупщыжьхэ ужым Тхьэм елъэӏунэу изакъоу ӏуашъхьэм дэкӏоягъ. Пчыхьэ къызэхъуми а чӏыпӏэм зэризакъоу тетыгъ. Ау къуашъор псыхъураем ыгузэгу нэсыгъэу, жьыбгъэри къыпеоти, хыорхэм къуашъор къин хадзагъ. Атэкъэ ӏогъум дэжь къуашъом исхэм алъэныкъокӏэ псы кӏыӏум тетэу Исус къэкӏуагъ. Исус псы кӏыӏум тетэу къакӏоу игъогу рыкӏохэрэм залъэгъум, хьэдэ-джадэу аӏуи, лъэшэу щтагъэхэу кууагъэх. Ау зэкуохэм Исус къариӏуагъ, Шъугу шъумыгъэкӏоды, сэры ар, шъумыщын. Зиусхьан, ормэ ар псы кӏыӏум сытетэу уадэжь сыкъэкӏонэу къысаӏу, риӏуагъ Петрэ Исус. Къакӏо, къыриӏожьыгъ Исус. Петрэ къуашъом икӏи псы кӏыӏум тетэу Исус дэжь кӏоу ыублагъ. Ау жьыбгъэшхоу къепщэрэм гу зылъетэм, къэщтагъ, псым чӏэбэу зеублэм, къэкууагъ, Зиусхьан, симытхьалэу сыкъэгъэнэжь! Петрэ ар къызэриӏоу, Исус ыӏэ ыщэйи къыубыти, риӏуагъ, О шӏошъхъуныгъэ зимакӏэр, сыда узкӏэхъырэхъышагъэр? Етӏанэ а нэбгыритӏур къуашъом зетӏысхьажьым, жьыбгъэр уцужьыгъэ. Ащ ыуж къуашъом исхэр лъэгонджэмышъхьэкӏэ Исус ыпашъхьэ къитӏысхьэхи раӏуагъ, Шъыпкъэу о Тхьэм урикъу. Псыхъураем зэпырэкӏхэм Геннисарет хэкум нэсыгъэх. А чӏыпӏэм ис цӏыфхэм Исус къызашӏэжьым, а хэкум зэрэщытэу макъэ щагъэӏуи, сымаджэхэр зэкӏэ Исус къыфахьыгъэх. Зи мыхъуми, Исус ищыгъын цыпэ нигъэсхэу къелъэӏугъэх. Ищыгъын цыпи нэсыгъэ пстэури хъужьыгъэ.